Oh, bilangan ko kaya. Ako magbibilang ha. Sa? Dalawa. Hoy! Okay, baba. Tawa ka ng tawa. Mauwiin kita. Sige. Sige, baba. Naka-video ang kala mo. O, Charles, ayos. Sige, baba. Taas, le. Uy, taas, Charles. Oy, Tan, ano yan, Tan? Sa tagal-tagal mo, hindi ka natututo. Takbo! Uy, Tan, ano? Bilis! Tantan, pa akin di natututo to. Sa tagal-tagal na nag-aano eh. Bilis, isa pa! Sige! Takbo dito. Yusin mo, baba mo. Baba! Charge! Mali! Le, ganun mali oh. Le! Ganun. Taas mo! Taas! Talon! Le, buka mo kamay mo. Baka nagsasayaw lang eh. Da! Go! Gray, go! Mali, Charles. Lagi niyang mali ah. Go! Bilis, takbo! Ano yun? Tamad! Elew ka na maingay. Talon! Ayaw nyo kasi seryoso ko eh. Pag may Tiger Mamet, pag nakakawala, yari kayo sa akin. Tingnan nyo. Go! Tapos na yan, go! Okay, pag nahuli ko yung tamad, papaalisin ko ah. Go! Charles, huwag tumira. Ako babantay kay Charles mamaya. Go! Go! Hoy, apat na kayo dyan. Apat na kayo. Apat na dyan. Kulito. Tapos kamay mo kang buhay. Yung kulito. Kaya siya. Go! Bilis, ang bagal mo eh. Pedal. Go!
Good, takbo. Lateral. Lateral. Ang bilis naman ni Simon. O, sprint. O, back pedal. Go. Good, Charles. Ikaw na, Charles. Alam mo na, takbo, bilis. Abot, go. Tinulak eh. Ah. Lateral. Sprint, sprint. 3-3, kumanda ko na. Back pedal. Charles, hindi na ikinig eh. Go. Ay, back. Tatap yung... Babalik. Tapos mag-lateral. Back pedal, tapos... Oh, Janulo. Lateral. Lateral! Lateral. Sprint. O, go, Bap. Ah, go. Ikaw na. Back pedal ka na. Mag-back pedal ka na dyan. Go, ikaw na. Takbo. Sprint. Good. Abutin nyo. Uy, wag kayo maingay, uy. Sprint. Bagal. Go. Andre, takbo, bilis. Back pedal, go. Good. Bilisan nyo, ang bagal nyo kanina, uulit kayo. Good, takbo. Back pedal. Kadkad sa kaatos. Okay lang, takbo. Lateral. Ay! Okay, good, okay lang yan, sige. O, takbo. O, back pedal na. Boy, pag-figures pa, matatamaan kayo. Uy, malapit na ko yun. Good. Talaksak. O, ikaw na, Bon, ikaw na. Salaksak. Okay, dikitan mo. Kaya Andre na. Salaksak ko, yun na yan. Wala pa nakakashoot sa inyo. Pasok. Oo, salaksak. Go, lusot, takbo.